Okey, kepada anda yang menonton channel ini, jangan lupa like, komen dan subscribe channel Amin Rahim. Terima kasih. Sama-sama. Hai, Assalamualaikum semua. Untuk video kali ini saya akan unboxing dua item yang saya baru beli daripada lazada.com. Dan link bagi kedua-dua item ini saya akan share dalam description video ini. Dan item yang pertama ialah Comica CVM V01 GP Lavalier lapel microphone. Dan item yang kedua ialah original Xiaomi Type-C USB. Jadi demikianlah tadi proses unboxing saya untuk item yang pertama. Namun begitu, ada sedikit masalah di sini, iaitu audio jack yang disertakan tidak kompatibel dengan handphone Oppo saya. Jadi nampaknya saya memerlukan satu item lagi, yaitu audio jack Type-C. Dan selepas ini saya akan unboxing item yang kedua. Sama-sama kita saksikan. Baiklah, sekarang kita bandingkan suara sebelum menggunakan mikrofon. Ini sekarang tidak menggunakan mikrofon, jadi suara saya lebih kurang beginilah. Halo. Oke, dia tidak ada mikrofon, dia jadi batuk-batuk. Oke, dan sekarang kita bandingkan pula dengan selepas memasang mikrofon. Kemana perginya hati? Kemana hilangnya rasa? Engkau kan menghilang diri sayang. Untuk insan yang kau puja, ku takkan berkecil hati, ku takkan rasa kecewa. Walau pedih pilu di hati, kau ku iring senyum mesra.